sige. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Masaya ka mga 60s. Feliz Navidad. Pero año feliz. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Wanna wish you a Merry Christmas. Navidad. Feliz Navidad. Wanna wish you a Merry Christmas. Wanna wish you a Merry Christmas. Wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Wanna wish you a Merry. Ang tagal naman. Wanna wish you a Merry. Ang ganda ng step ko kaya. Bago yan ah. Sige pate! Lower! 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 Sige! Ingat na yan. Ingat na yan. Start na yan. Ikakain din mo. Huwag kang mag-send ako sa saan, ha? Kasi ko lahi mo. Next dance pa daw, next song. Ako, in-friend ng mga anak ko. Kamay pa naman! Ikaw naman, kaya ka. Galing ka! Parang yan ah! Entertainer si Ate Jana. Dati niya siguro trabaho eh. Parang lower! Parang yan ka lower! Trabaho sa platform. Ngiti. Ano yung tugtog? Ano yung tugtog? Pangit. Ano, hindi daw maganda po. Hindi daw maganda yung tugtog. Hello! Merry Christmas! Merry Christmas po!
Sakit chan post.